Okay, kumalawi kunoko kwabuka mibungwe yosiyana imenenso makamaka ikupanga content malo osiyana kungutchulapo zochepa chabe taonapo makamaka anthu akuchita zionesero ku adimaki kamba kuti auzoti awagula chimanga chawo mochipa kutengera ndi mmene ankaganizira kuti azagulitsabe mokwera mtengo. Apart from zimenezo taonanso mavenda ku branta kumeneku mulimbi akachita zionesero kumeneku ku makamaka ku MRA akuti misonkho yachuluka bolanso yachakwera. So kutengera ulamuliro umene uwu wa DPP anthu adali ndi ma expectations osiyana kutengeranso kayendesedwe ka zinthu. Mibungwe yonseyi mavuto onsewa akuchitikawa iweyo mzanga ngatiso mmodzi amene upanga note pa ground komanso pa social media ukuona kuti mavutowa agona patipati. Choyambirira ineyo ndiyankha funso limeneli kama ndifotokoza mumveka bwino komano ndifuna ndifotokoze osati ndi diso la ndale koma ndi diso la mmene zinthu zimakhalira ngati mzika komanso mmene zinthu zimayendera zinthu zitu zindi kayendedwe kake nde pala anthu ena amazifotokoza ndi diso la ndale pala anthu ena amazifotokoza kuti zinthuzo zimangoyenera kuti ziyende modelo. Choyambirira mwina ndiyambe kufotokoza nkhani ya chimanga. Iniyo mukhoza kukhala mboni kuti zaka zingapo zapitazo amalawi akhali kuvutika mwezi uno wa January timakhala tikugula chimanga chija ndula. Chimanga chija chimapezeka ndi anthu ochepa kwambiri. Amalawi ambiri amakhala kuti chimanga chija alibe. Kafukufuku atachitika zinapezeka kuti anthu ena amachisunga chimanga chija kudikira kuti njala ikhozokere azachigulise mokwera mtengo. Of which idali ngati kuti kwa ine ndikufira big of course munthu wa business emu yake makabwino bwino amafuna profit. Kumabe amalawi kuganizira mmiyo ya amalawi limuona be kuti sikuti mujire kupanga chi profit chochuluka kwambiri sori anthu ena akakuvutika unaona. So boma litalowa mboma ananena kuti amene muni chimanga tabweresana. Anthu amene asunga chimanga amene kuti ife chimanga chathu sitikutani tinacho plan tikugulisa pano inenso mungati pangire mtengo ife tizagulisa mtengo mmene tifuna tatani tizagulisa. Nde boma pona kuti amalawi ambiri ali ndi njala akusowa chakudya mitengo ya zakudya ingokwera pafupi tipange bwanji ndifakana pita ku Zambia kukagula chimanga kuti apange supply muno amalawi at least akhale ndi chakudya chokwanira. Chimanga chabwera ku Zambia chiti pamene ndamba nokuonana kuti alimi amba kutuluka ndi zimanga zambiri matraki chimanga chinali kuti chichi timafusa chimanga chomwechi kuti tikuguleni ABCD basi kwezeka kuti chimanga china chabwera kale boma laononga kale ndalama kugula kunja pamene chimanga alima kutulusa kuti feso panopo ndi yani tindi chimanga and then kuzatere boma libe ndalama alimi kwamba upanga madengo. So pankhani imene ikungofotokoza machidule ni nkhani kuti pamangofunika pankhala kumvetsetsana pakati pa boma komanso alimi amene akudandaula komanso ngati uli munthu wa business uzikhala ndi timing. Kwambiri mbewu ngati chimanga zimapangidwa affected ndi ndale ndi boma likamasintha uzikhala munthu wa timing. Anthu amene amayiwerenga anagulisa before September kuti zinathera amaziwa kuti ngati boma lingasinthe ndi kuti boma lina libwa ndi mastrategy ena ndi kuti kakazungulidwe kachuma kasintha. Mbewu zimene membe zompangana zo profit zikhoza kupanga profit chifukwa chimanga ndiyo tona akati ngachimanga china ku Zambia abwera nacho kuti ndi chapanga supply chimanga chachuluka mdziko muno kuphatikiza imene amasunga anthu chija basi changoti mbwe panopo suliso mungamadandaulo nkhani ya chakudya anthu akudya kukhuta maona. So anthu a timing amene amadziwa zochita mu business amafunika zowerenga nthawi bwino nthawi yandale chaka chimene anthu akuvota amafunika kukhale timing wamanga business uzoona kuti business imene upangayi ikhoza kupangidwa affected ndi mapolisi aboma kapena ayi. So ngati business oli khoza bangida affected ndi mapolisi aboma amafunika kugulisira nthawi bwino uzingwanga ndi ano game ija kuti kodi zinthu ziyenda bwanji. Boma lina likasintha uli ona boma lina likuyenda bwanji lubwera ndi idea ati malingana ndi zinthu zina ndi zina iwenso iloweso game ija uone kuti uzipanga bwanji. So I think ababa ali mambiri analuza timing chifukwa chimanga ndi chimene chimamanga Malawi kuno kuti anthu feti survive takudya chimanga. Okay. Ya tafusa bwina mofuna ndikudule kai chifukwa apopo wandizukutira bwino kwambiri pa nkhani ya chimanga. So tikabwerera zabwino pa misonkho apapa taonanso kuti tu mavendaso nawo adanyamulanso zolembalemba masamba amene kupita ku MRA. Tikabwerera pa misonkho ukuona kuti vuto kapena chisisi cha ulamuliro umenewu chagona pati kuti mpaka afikeso pokweza misonkho mavenda ndi kudandaula. Okay, choyambira imene tikuona kudziwa tuna kuti boma silipapuli ndandalama. Kuboma kuja kuteko kuli anthu ngati ifeyo ino ndine likhoza kukhala kuboma kuja ino ndine ndi boma. So boma silipapuli ndandalama kuteko kuboma ndi amalawi onse kan 23 million kandi 18 million amalawi tosefe ndi boma. Ndalama zimene zimagwiritsidwa ntchito kuboma kuja zimachokera kwa ifeyo mzika za dziko limenelo. So akamadula misonkho uja ndi umene amakakusonkhanitsa pamodzi ndi kumagulira
mankhwala mzipatala kumapangira misewu ndikumalipiria school fees akuti ma fees aulere ya secondary anopa ndikumapanga zinthu zosiyana so ngati MRA kwathu kuno kumalawi kulibenso zinthu zina zobwesa ndalama migodi yathu ndiodabwisa timadalira foja nthawi zina komanso ndi misonkho imene MRA imatolera kuti iziyendesana moyo wa tsiku ndi tsiku zili ngati kuti iwe uli pabanja ndio uli ndi kanjinga kamoto kamene kaja kakabwesa ndalama kamene umapangisa kuti ulipire lendi usove kona ina iliyonse so ngati njinga kubwesa ndalama yochepa definitely ndilipa pamudzipo pakhala mavuto ochuluka zimene zimapanga lisati kunena kuti ukangongole ndalama zina kuna kwake so ngongole jaso ikachuluka kuti imakhaso risk chifukwa ngongole kamaza funa kukwenya akhoza kulandaso kachani kanjinga kacha so you have to find a way yoti uzikhandi income yochuluka yolowa mu nyumba mwako so ngati dziko limafunika lipeze njira yonena kuti tipeze ndalama zachangu zimene zizilowa mdziko kuti tikwanise kubweza ngongole zimene zilipo zimene kuti zochuluka kale komanso tikwanise kumapanga zitukuko famoyo wathu pasi kuti tsiku kwena usitani uzipitirira so ifo kuti ndi ngongole zochuluka mabanki akunja komanso dziko lipo sitingapite so kwa ngongola akuti zoti ayibweza ndika ngongole kuti ndingongozeni ndi tibweza ndi yani ngongole tikufunika tuonjezere kapesedwe kathu ka ndalama kuti ndalama ina zikabweza ngongole ndalama ina tizigwisa ntchito mdziko muno njira yachangu imene ingachitike kwa ineyo malingana imene economy yakhalira njira yachangu imene ingachitike foti kulibe kulikonse petinga kangongole kulibe kulikonse kumene tinganene tipase ndalama tikwena kuti kagapo tisonkherane mmazopeka kuti guys olopa khomo pabanja pachitika maliro masonkha matuso ndi kumaboko sikukwana mati akuluakulu chilo waso matumbamo tindi kwenyeni ma 1000 paka boso tani chimodzi mene mayendera dzikoli kunena kuti akatutolera msonkho uja mama tidula mu zinthu zosiyanasiyana muja nkubweresa apapo kuti tipangire zinthu akuonabe kuti no tindi ngongole zambiri zoti tibwenze tindi mavuto ambiri oti tikonze dziko muno tipange banja amalawi chilo waso matumba mwanumu pang'ono ting'ambe beso wese tinyemerane pakana dziko lili ngati mmemo timene tisonkhe kuti tije first ngembe ngati fesi tikuchitapo kanthu ngati misongo sikubwera yokwanira ngati fesi tikupereka tikufuna zipeka msonkho ochepa kuti fesi kanda mayambiri ndi muganiza kuti msonkho andano umeoza bwero zatuluka dziko lino chitukuko chibwera bwanji ngati msonkho zidulira ku America anthu zikaza ku America ndi azatithandizira ku Norway ma Americans nawo samalira ndi msonkho wawo otukulira dziko lawo kutoko mayiko amene anatukuka kwambiri China nalinso nali dziko lodabwisa ngati Malawi koma anakhazikisa mapolisi opweteka ngati mene tikumvera kwawo pano kuti msonkho angodula paliponse koma nthawi ikamapita economy ikazagena ndamene mwina ana athu kapena zidzukulu kusogolo kumbado ina mtendere so palibe chokoma chimene chimabwera popanda kumva kwawo even Yesu Kristu kuti atipulumutse pa dziko lapansi anapachikidwa pa mtanda imfa yopweteka kwambiri imene aliyense amapanga nayo jenga imene aliyense akamayimva amamva kukhuzidwa kuti kumabali kupachidwa pa mtanda mwana wa mulunguyo chinakake apa ndi ifeyo ni nani kuti tikanike kupereka kasonkho kuti tikonze mavuto athu amali mdziko muno so ine ndikuona ngati kuti iyi ndi njira imodzi ngati msonkho sukwera kuti amalawi ife tizisangalala ndoti nyimbo malinga machite kuti zitipitiza kuyendesa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndikubwerekabe ngongole zochuluka ngongole zikafika extent yochuluka kwambiri dziko lino tikhoza kuligulisa ife anthu angongole achafika kuti muli ngongole zathu zambiri basi ife ndikutenga chinthu ichi ena abwera ife tikutenga tikugwira ichi tipeza kuti dziko lonse lino lili m'manja mwa adani chifukwa anthu ife timafuna tizisangalala ndi ndalama imene tikupeza sitimafuna tizisonkha kuti tikule dziko lathu lino timafuna kuti azitingongolera ndalama uko ife tizingosangalala ndizapeza kuti kusangalala koma tili m'manja mwa adani so ndikuonabe kuti boma lisikuti lachita kuiphonyeratu ndi njira imodzi ibe yongofuna kuti chuma cha dziko chiyende bwino and in fact misonkho or even ku America anthu amalira ku Spain mapuleya amene amamenya mipira ku Spain sikunokokha amalira msonkho amasinja ine mungafufuza mayiko akunya amasinja paliponse alibe nazo mwinaso kwambiri kuposa kwathu mwinaso kwambiri kunokuza mbiri za ulere chipatala cha ulere masukulu mbuyo omwe anali ya ulere fetereza kugawa ochipa mtengo kunja kulibe subsidy kunja amang'amba chiliyonse musaganiza kabiri katatu chifukwa mazuwa kuti the only source of income ya changu ndi misonkho imene anthu amapereka andzikomo kenako mwina mayiko ngati ndi migodi kamapanga ndi mafuta chachana kamugulisa ndalama zimaphatikiza pamene pachapo so sizachitendo kwambiri kwa anthu amene anapanga economy akudziwa chimene tikufotokoza papa kuti the only way imene tingaduse mafuta zachuma amene tili mdziko muno ndikukhala ndi ndalama ya changu usati tikangongole tichukuse pachingongole chilipo chichi ndikuti kukhala tikupanga mistake so mwachidule ndikhoza kungofotokoza motero ndikuzowa kuti anthu ene ake mwina akhoza kundinalula ine siodziwa zonse koma awa ni maganizo anga malinga ali knowledge imene ine ndikuyirani ndikuyiziwa okay kungokumbusana program athu imakhala yayifupi macheza athu amakhala ang'ono koma ndikudziwa kuti pali funso limodzi limene amalawi simufuna
tichoke panopa ndisanamufunse zangayo angotiyankhira kena kuti chite chosanzika funso lake ndela kuti kutengera makamaka manifesto amene DPP idapereka nthawi imene ya zisankho padakambidwa zinthu zambirimbiri komanso tikabweranso panopa pa ground kutengera zomwe zikuchitikazi tipembungwe todabwisa misoko kukwera kwa mafuta zambirimbiri ukuona kuti ulamuliro wa DPP ukukwanirisa mu zodabwisa zimene zikuchitikazi kapena chenicheni chimene ungayankhule ndi chani chokhuzana ndi utsogoleri kwa ena ake amene akubwera ndi perspective yokuti DPP akanika ulamuliro tikuona zimene zomalembedwa ma activist odabwisa akuyankhulapo zimene DPP akanika bopa bwaso MCP iwo kuona kuti kutengera pa manifesto ndi zimene zikuchitika pa ground pa chomwe chikuyenera chikonzedwe kapena chomwe chikuchitikachi ndi chani. Okay, manifesto ya DPP tinkayimva ndipo ndingotchulapo zinthu ziwiri zitatu zimene zikakambidwa manifesto amenewa. Choyambirira ankanena kuti azaonetsetsa kuti food security ili bwinobwino indi tonse ndi mboni uno ndi January amene anthu timavutika ndi nkhani zakudya koma panopo palibe malo amene chimanga chili paliponse ndipo chatsika mtengo anthu akudya katatu anthu akudya ndi kukhuta January amene kumavuta chakudya so tikhoza kufotokozana kuti food security for now kwa miyezi itatu imene akhalayi analonjeza za free secondary school education and zikuchitika amene muli ndi achibale amene akuphunzira school za boma athakusindika pano kusindika kuti akupita ku school osalipira school fees komanso chinthu china chona kuti kakalense kathu kakukhanga tikamba kupanga stable kupanga stabilize timavutika ndi ma forex yachani of course ndi akhazikira sili stable komabe ikuzitolera zimene zinthu zina zimene ana alonjeza mwina chimene changu adawisa anthu kuti misonkho komano kwa anthu amene amadziwa bwinobwino nkhani ya zachuma amadziwa kuti boma limene lingabwerero lizafikira pa bomba akwena azakweze mafuta mwanje ena yonse otherwise ndikuti ndi mistake akwena kuti misonkho izawonjezekereke kuti tikhale ndi income yambiri and zimene zonse kwa anthu amene anyina kabambe anakambapo kale before zisankho kuti amene azawina koko azakhalira chibomba chona kuti afunika azapange ma decision oti amalawa ambiri sazakondera nawo kuti akonze zinthu zimene zalakwika so far tikuzongera for 3 months zinthu ziwiri zitatu zaoneka ndithu kuti mkulukura moyo akwanisa ziwiri zitatu of course sikuti ukamapanga zinthu umembekeza kuti aliyesa akuzokondwera zindikirani kuti momwe mumula opposition momwe mulantola mulawo so wa opposition ama ntchito yake ndikutsutsa olojabwino amatha kutsutsa olojoipa amatha kususa ndi kudule kale usanapitirize ndeti katengerano pa kukwera kwa zinthu ukuona kuti zili bwinobwino ndi ulamuliro wa DPP ndi zabwinobwino zimenezo in economy zinthu zimene akukwera ngati zaka za munthu zikuchuluka ino ngati last year muli 20 chaka chino 21 do you think ndi zinthu zitsika no in normal situation zinthu zimene kuti zipita mwamba munthu umabadwa kumakula kumapita katundu amamba meti nkagula sweet tili standwani fast quarter simetugulira pa so 70 100 mwina tifunse kuti kakweredwe zinthu zakwera mulingo utani mwina pamene mpedinga mapange debate komano kukwera kwa zinthu in economy zinthu zimenena kuti zizikwera ndithu komano mwina kakweredweko kamene akazikhala kuti komverera mwina tikuzomwa kamwe imenetu idali yachangu mene ine ndi mzanga pamodzi pano tidakuwuza kuti tingocheza kusindikudziwa mzanga ngati uli ndi mawu ako omaliza pa zimene tidacheza zimene timacheza apapazi ine mawu anga omaliza ndona kuti tangupanga subscribe YouTube channel cha nkhani zanu kumene timabwera ndi nkhani zachimalawi komanso ndi YouTube channel china cha Nyasa TV kumene timabwera ndi nkhani zakunja timafotokoza ndithu zochitika update ankhondo politics yakunja kumene kuti tikufuna ndithu amalawi tizikupasira ndithu magulu onse ankhani so tapanga subscribe zimene ndafotokoza apazi ndi maganizo anga inunso mukuzokhala ndi maganizo anu osalukwanizana ma comment ingweka ndi mangano mu comment section imo macheza azipitirira so zimene ndikufuza kwafotokozera amalawi ndi zimenezo ngati muli alendo tangopanga subscribe ngati muli nkhalakale ingopanga like ndikuyikanso comment ndikumanenso pakamaka mu program ina ine ndi mzanga tingoti pitizani kuti panga support